Sapi sapi, sapi. Sapi, sapi, ya. sapi keturunan mana sapi? Oh, keturunan dari KL. KL. Oke. Okay. Nih, siapa namanya? Babul. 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 Babul, Babul. Babul satu kelas ke? Ah, bukan. ini sikit-sikit satu dia, oh. sikit-sikit dua. Assalamualaikum, cikgu. <laughs> oh, ini cikgunya. Ini cikgu dia. Assalamualaikum, jumpa lagi di channel Bang Absurv Official. Apa kabar, friend? Insya Allah sehat selalu. Selamat datang di channel Bang Absurv Official. Apa kabar, friend? Saya doakan semua yang nonton video ini Insyaallah diberikan kesehatan, ya friend. Masih berkaitan dengan video saya sebelumnya, uh, saya sebelumnya mereaksikan tentang uh, sekolah Malaysia. Anak pulang sekolah, ya, anak Malaysia yang pulang sekolah di Malaysia, dan kali ini saya masih akan mereaksikan tentang... Uh, anak Malaysia yang pulang sekolah, uh, tapi dari tempat yang lain karena menarik ini, ini, ini lebih menarik ini karena uh, ada beberapa anak yang diwawancarai. Uh, insya Allah kita bisa meniru ya, uh, kita bisa tiru hal-hal yang baik dari uh, sekolah di Malaysia. Dan Insya Allah ini menjadi motivasi bagi kita semua ya. Salam untuk Indonesia dan Malaysia, salam persahabatan. Oke, pren, saya mohon izin kepada pemilik channel untuk mereaksikan videonya. Nah, ini dari channel Obi Saputra 69. Saya mohon izin kepada pemilik channel untuk mereaksikan videonya, dan saya doakan pemilik channel diberikan kesehatan ya, pren. Judul videonya suasana anak sekolah yang baru balik sekolah di Datuk Keramat Malaysia. Kenapa jam 4 sore baru balik? Sekolah kebangsaan Datuk Keramat ini ada di Kuala Lumpur Malaysia ya, pren. Jadi ini sekolah Malaysia. Dan ini suasana anak-anak pulang sekolah Oke tak usah bang masa, jom kita tonton videonya Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat sore, wabarakatuh. hari ini aku lagi di keramat Kenapa aku di sini? Aku mau pergi sesuatu tempat Tapi di sini aku ada yang menarik, kenapa? Kenapa menarik ya? Kenapa menarik? Sebab hmm. kalau di Indonesia jam 4 kayak gini udah nggak ada anak sekolah ya. Kalau di Lombok sih nggak tahu di daerah Indonesia lain mungkin ada lagi ya tapi di sini ada yang menarik kenapa masih ada anak sekolah jam 4 atau dia baru balik sekolah jam 4 gini ya. Jadi apa-apa benda sekarang aku nak mendekat dan tanya mungkin aku mau tanya seseorang gitu ya. oke okay, sebentar, ya. Ini uh, sebenarnya anak pulang sekolah di jam 4 sore itu ya bukan hanya di Malaysia sebenarnya ya kan. Di Indonesia pun ada sebenarnya. Tapi memang Uh, ini yang menarik karena ini uh, dia baru saja menemukan anak-anak uh, yang pulang sekolah jam pas sore. Itu maksud dia. Oke, friend, kita lihat ya pren. Ini di Malaysia, pren di Kuala Lumpur. Kita lihat, pren ya kita lanjut ya pren. Oh, tanpa Jumlah, anak anak saya, ini saya, Ada beberapa anak sekolah di sana baru pulang sekolah anak Malaysia. Halo. Halo <laughs> Hai. Hai. <laughs> Wah, senang, mereka senang. Kenapa kalian sekolah terkau. sudah sore? Kenapa enggak sekolah pagi-pagi? Ha? Untuk belajar. Petang lah, bukan pagi. Oh, you masuk petang. Eh, dia masuk pagi. pagi. Masuk pagi. Nah, petang. Kenapa balik jam segini? Biasanya balik jam 12 kan? Ha, Anak tak. sekolah itu balik jam, jam 12. Boko, boko, boko. Boko. Oh. Boko. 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 Oh, oh, oh. Lucu ya. Kenapa dia balik? Oh. Masuk sekolah jam berapa? Saya? 6 6 pagi. Jam 6 pagi. Wow. Bayangkan bro, masuk sekolah jam 6 pagi, balik jam 5. Jam 4. Jam 4. Jam 4, jam 4. balik jam 4. Pak sore. Jam 6 pagi. Kalau di Indonesia itu masuk ke masuk sekolahnya itu jam 8 tau Balik, baliknya jam. Ya, kamu siapa namanya kamu dulu. <laughs> okay. Malu mereka. Ini ini sama sekolah kan? Sama kelas ke? macam mana? Lain-lain. Oh, lain lain lah. Ramai. Eh, Cina Cina. Tak ada Cina ke? Sini Melayu semua. Okey, semoga berjaya, semoga sukses. Yang paling tinggi kelas ini siapa? Saya. Saya. ini. Ini keramat semua ini mana Indonesia? Ya. Indonesia mana? Oh, turunan Indonesia. Mina. Mana? Mana? Oke, keturunan Indonesia mana? Padahal sudah. Oh ya Indonesia. Madura. Oh Madura. Oh, ayo sini lah. Ah. Bagus, bagus, sebagai. Kelas berapa kamu? Enam. Enam. Siapa namanya? Abdullah. Abdullah. Ini Abdullah. siapa namanya? Abdullah. Bibi, Bibi, Bibi. keturunan mana? Abdullah. Melasia. Ini Indonesia juga, keturunan Indonesia. Tuh. Tak? oh ini. Gigi fry. Apa? Gigi fry. Wow, thank you. macam orang Cina Aida. ya dia. Keturunan Cina. Keturunan Cina. Mana? <laughs> Oh keturunan Malaysia. Sapi. Nama YouTube apa nama YouTube? Nanti aku bagi. Nama YouTube Sapi. Sapi. ya? Sapi keturunan mana Sapi? Oh keturunan dari KL. KL. Oke. Nih siapa namanya? Babul. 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 Mana Babul KL? Ha. mana cewek-ceweknya ini dulu? Sini masuk. Halo. Ini dari mana nih? Ini viral. Ini pakai baju baju apa nih dia pakai? Pakai baju apa ni? Bomber. Oh dia sekolah bomba? Salah lah. Kompon, Bukan bukan sekolah sini. Bukan. Oh tapi member lah. Oh ini sekolah rendah. Oh, ini sekolah. Yo dia sekolah, oh, sekolah bomber lah. Sekolah tinggi. Pandai oh, pula dia ini. Ini kamu keturunan Cina ke Melayu ni? Cina, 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 Cina. <laughs> Oke, okay, ini siapa namanya nih? Lari pula. Alah Kita dekatin Di Sini. Saya terkenang baru. Oh, ramai. Ini semua satu satu satu, satu kelas ke? Ah, bukan. Ini sikit ke satu dia, sikit dua Assalamualaikum cikgu. Oh, ada cikgunya. Ini cikgu dia. Oh, ada kurikulum Oh, bukan hari-hari lah dia balik ya, macam tak, ini? Hari Rabu saja. Hari rebus ah, aja. Iya. Oh, tapi sama lah kayak di, di Indonesia ya. Okay. Jam 12 sudah balik ya? Oh, kalau hari-hari biasa tak jam tak berapa tak dia balik? Jam 1.30. Jam 1.30. Eh, masuk jam? Masuk jam? Masuk jam 7.30. Jam Oh, beda setengah jam aja. Kalau di Indonesia masuk jam 8 pagi, balik jam eh, 12. Oh. Oke, okay, terima kasih Cikgu. Assalamualaikum. Cikgu itu adalah ibu guru ya kalau di sini ibu ya. Guru. ya. Cikgu siapa namanya itu? Ah, Mazatul. Oh, Cikgu Mazatul. Dia ada ngajar dekat kalian? Ada. Ada ya? Iya. Tapi di sini kita nggak boleh masuk ya. Tapi sekolahannya wow, beda sama di Indonesia ya sekolahnya itu. Masuklah, masuklah. Saya suka. Saya suka dan tertarik sama sekolahnya ini sebab bersih ya. Begitulah. Itulah Malaysia. Banyak benda yang menarik di Malaysia ini. Ya. Ini anak-anak sekolah. Ini SD ke apa Eidat? SD ke... Macam mana ya? Sekolah rendah SD lah ya? SD. Ke Indonesia. See you tomorrow. See you jadi apa, apa benda. Saya mengakhiri video ini sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi Waalaikumsalam. video Bye bye dulu. Assalamualaikum. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. <laughs> Oke okay, itu tadi Pren Jadi video yang dibuat uh, di Malaysia di Kuala Lumpur Namanya Sekolah Kebangsaan Datuk Kramat ya Di Kuala Lumpur Dan suasana uh, jam 4 sore ketika anak-anak uh, Malaysia baru pulang sekolah Dan itu memang bukan tiap hari ya uh, Informasi dari Cikgu tadi ya itu hanya hari Rabu saja Dan yang saya menarik pesan dari video ini adalah Uh, mereka bersemangat untuk sekolah dan ini mungkin Insya Allah menjadi motivasi ya bagi penonton channel Bangun besar official ya kemudian yang menarik adalah suasananya cukup bersih uh, tenang dan uh, saya tidak melihat hal-hal yang aneh ya dan itu menjadi inspirasi juga ya uh, bagus juga itu ya uh, kemudian yang ketiga tadi ada Cina Melayu Indonesia ya kan disebut beberapa kali tadi uh, yang penting adalah bagi saya bagi kita semua adalah persatuan ya kan kita bersahabat semua Indonesia Malaysia itulah pesan dari channel Bangun Besar Official persahabatan Indonesia Malaysia dan seluruh negara di Asia Tenggara Insya Allah ada manfaatnya video pendek ini jika suka video ini jangan lupa like comment dan subscribe channel Bangun Besar Official terima kasih telah menonton salam sehat selalu dan assalamualaikum